Txoj kev hlub, thov koj foom koob hmoov thiab koj pab rau txoj lus kws peb tau khaws ua ke no kom muaj nuj nqis thiab pab rau peb cov ntseeg tib yam nkaus. Tus Tswv, koj pub rau cov neeg yug yaj lawv hnov txoj moo zoo, lawv tau txais kev zoo siab, lawv tau txais kev kaj siab, lawv ua tag ib tug yam tsav rau peb tus Vajtswv koj tau koob meej. Lawv yeej qhuas thiab txhawb nqa koj lub koob lub npe. Es tus Tswv uas koj tsaug, thov koj pab kom peb txhua tus nyob ntawm no thiab peb paub tseeb tias koj yuav los ua qhov khoom pub kev cawm dim rau peb txhua leej txhua tus, peb tau txais los kom peb nco ntsoov ua rau peb tus Vajtswv koj tau ntsej muag tau koob meej mus lawm los ntej thiab. Es yog li tus Tswv, neeg ntiaj teb xav tsis thoob txog yam kws koj ua, peb me nyuam los peb yeej tsis xav tsis thoob li thiab tiag. Peb tsis to taub txog yam kws koj ua pub rau peb, tab sis peb ntseeg hauv peb lub siab hais tias yam kws koj ua rau peb, koj cog lus tseg tias koj yog tus ua yam kws pub rau peb vam meej, tsis ua kom peb raug txaj muag, koj tsuas pub kom peb lub neej loj hlob, tsis ua peb raug puas tsuaj. Es yog li tus Tswv, thov koj pub kom peb txhua tus nco tau thiab khaws tau koj tej lus cia rau lub siab, nco ntsoov tej ntawd ua kev zoo siab, vim koj cog lus rau peb tias peb yuav tsum niaj hnub zoo siab ua koj tsaug. Yog thov koj foom koob hmoov, thov kom rau peb tus Vajtswv koj tau ntsej tau muag mus ib txhis thiab koj cov me nyuam txhua tus kws nyob ntawm no tau lub neej kaj siab lug dhau Christmas xyoo no. Tus Tswv, tus raug kev nyuaj siab yam dab tsi tuav Tswv Yexus lub npe tshem thiab tej no kom dhau, pub kom txhua tus noj qab nyob zoo, hloov ua lub neej tshiab ntawm koj lub xub ntiag rau 2019, tawm tuaj txhua tus muaj lub neej tshiab, ntsej muag luag ntxhi, txawj sib hlub sib pab, ua yam twg tau yam ntawd. Peb ua koj tsaug, muaj txiv fij ntawm koj, peb ua tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Haleluyas. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov